Eda sa na vakarorogo yani oqo ki na porokaramu Na Domo ni Vanua ena veitokoni ni kabani gugumatua na FHL Fund Management Limited ena Domo i Viti. Ni sa bula vinaka saka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone na vakarorogo toka mai na noda gauna oqo. Noda gauna tiko ni veitalanoa Na Domo ni Vanua, eda vakavinavinaka tiko na kabani na Fijian Holdings Unit Trust ena vuku ni nona veitokoni ena loma ni dua na aua ni veitalanoa oqo. Eda vakavinavinaka ni ratou sa tiko na noda vulagi ena bogi nikua, Malili Nakasava, ivakalesilesi mai na tabacakacaka ni veikau, Maika Daveta, gole tiko mai na tabana vakatokai tiko na Food and Agriculture Organization, vakarurugi ena matabose levu kei vuravura se na UN, ka vakakina vei Peni Toagutu, dua na lewe ni koro mai Nasavu, mai Bua. Ratou na mai vakamacala tiko ga ena noda vakanamata tiko ga ena kena teivaki e 4 na milioni na itei ni kau me na teivaki ena noda vanua. Dou sa bula vinaka na veiwekani. Sa bula saka. Au kere kemudou ga mo dou qai vakamacalataka ga na yacamudou kei na nomudou koro me rawa ni da veikilai rawa tiko ni bera ni vakuri na veitalanoa. Ni bula vinaka Ratu Alesi, ni bula vinaka tale ga na noda lewe ni vanua. Na yacaqu ga o Maika Daveta, au cauravou ni Toki mai Ovalau. Kau veiqaravi tiko na tabana ni Food and Agriculture Organization, se na matabose cokovata kei vuravura ka qarava na veika me baleta na kakana kei na tei. Naka, sa bula vinaka Ratu Alesi. Sa bula vinaka na lewe ni vanua. Naka, na yacaqu ga o Peni Toagutu. Ena cavutu ga mai na koro Nasavu. Ena tikina ga o Nadi, ena yasana ga vakaturaga o Bua. Naka. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, yacaqu ga o Malili Nakasava, mai na koro Tiliva, tikina o Nakasaleka, na yasana o Kadavu. Veiqarava tiko na tabacakacaka ni veikau, ena tabana qarava tiko na porokaramu na kena cicivaki tiko na kena teivaki na 4 na milioni. Ena vakarurugi tiko ena vuku ni RDF project. Ka vakarurugi tiko ena tabacakacaka ni veikau. Ia, vinaka vakalevu turaga ni ta, sa na liu mada ga vei kemuni, Malili Nakasava. Kere ni dua mada ga na ivakamacala se na vei na vanua sa yaco tu kina na kena teivaki tiko na itei qo na kau 4 na milioni na itei ni kau e dodonu me na teivaki. E sa vinaka vakalevu turaga naita, na porokaramu me vaka ni sa kila tiko na lewe i Viti, sa tavoca oti na turaga na peresitedi, a via tekivu vakamalua, ia me yacova tiko mai na gauna oqo keitou sa sega ni taqe rawa tiko na levu ni kerekere. Sa basika tiko yani, vakaraitaka tiko na kauwai sa tiko na lewe ni vanua ena vuku ni tuvatuva nanumi tiko na qaravi. E sega ni tuvatuva tiko ni matanitu me rawati wale ga na 4 na milioni, na ituvatuva rabailevu sai koya me ra kila na lewe ni vanua na bibi kei na yaga ni veikau. Ya koya naba dua dodonu me ra kila tiko. E sega ni rawati ga na takete, eda na wele yani. E vinakati tiko me ra kila na lewe i Viti na yaga kei na bibi ni veikau ki na noda bula. Me yacova tiko mai na gauna oqo na kena vakasokumuni itukutuku. Na neitou tabana koya tiko i Suva, keitou cicivaka tiko ga na kena soqoni na itukutuku mai vei iratou na vakatokai tiko o ratou na vei directors ko ratou tiko mai na Vualiku, a Sasavara, kei na Central Eastern, o ratou oqo o ratou soli tukutuku mai ki na neitou tabana ko tiko oqo i Colo-i-Suva. Keitou sa qai dau vakasokumuna na itukutuku. Na gauna oqo, mai na itukutuku tauri rawa mai na macawa sa oti na siga Vakaraubuka, na Vualiku sa rawata tiko e 76,105 na itei. Na Central Eastern e 19,395. Na Sasavara o ratou rawata tiko e 35,092. Ni soqoni taucoko na itei e rawata tiko o Viti na gauna oqo, da sa yacova tiko yani na 130,592. Oqo e sega ni wili kina na iteitei e caka tiko ena loma ni macawa oqo. Veirauta tiko yani na 20,000, kena ibalebale na veisoqoni vata sa na yacova tiko yani na 153,000. Na takete e tiko na veivula me da tea tiko e 83,000. Kevaka eda vinakata me da rawata yani na 1 na milioni. E keitou sa cakacakataka tiko, e tiko na vakanananu ni na rawa na takete, ia na sega ni rawa ni rawata duadua na ministry. Oqo keitou vakavinavinaka kina Valewalesi me rawa ni ra bulogoci na lewe i Viti. E rawa ni noda ituvatuva me da wilika oqo me noda program. Ka keitou vakavinavinaka vakalevu ni tiko oqo e dua na vakadinadina. Wekadatou mai Bua, e sega ni lako na ministry, keitou a veitauri ga volai na ministry vata kei na tabana ni FAO. Ia oqo ratou sa cici duadua. E ya na ka keitou vinakata me ratou soli vakadinadina. Wekadatou mai Bua vei ira na lewe i Viti, vakabibi vei ira na veiyanuyanu, sega ni tiko na vakailesilesi ni Tabacakacaka ni Veikau me tarai ira yani na biau livaliva eda vakarorogo tiko kina nikua, me rawa ni ra cicivaka ga na nodra porokaramu. Qai tiko na nona veivuke na Tabacakacaka ni Veikau ena vuku ni tuvatuva levu e qaravi tiko mai na wiliwili sa soli ya. Keitou sa qai dau vidavida tale ena veiwasewase ni veitenikau yadudua. Me vaka na mahogany, o koya e levu taudua tiko na kena teivaki. Na paini, vaka tale ga kina na tiki. Oqo e rua na, e tolu na itei keitou nanuma me teivaki vakalevu, me rawa ni solia, me rawa ni lailai na noda musuka tiko na noda kau ni Viti, me teivaki vakalevu o ratou na kau koya na musu me kau varo. Oqo na tuvatuva e tiko me ra na qai teivaki tiko, era laurai me ra digi vakamatau na itei me rawa ni solia tiko, cici vinaka tiko na bisinisi, rawa tiko na ka e rawa vakailavo ki na matanitu, vakauasivi e rawa tale ga ni ra kana vuata tiko ira na luveda, rawa tale ga ni ra gunu niu tiko ni miti ena veigauna sa tu mai matada. Sa i koya na itukutuku me baleta na veika rawata tiko na nodatou vanua. Na veiyasana o Tailevu, Naitasiri, Rewa, Namosi, Serua, Bua, Cakaudrove, Macuata, Ba, Nadroga, Ra kei Nadi, era sa vakaitavi tiko. Eratou lutu tiko i ra na wekadatou mai Rewa vata kei Namosi kei Serua. Keitou veivakauqeti tiko yani vei iratou na tolu na yasana dau ena vuku ni program oqo. Na o Bua e liu taudua sara tiko ga na teitei e caka tiko i Viti ena gauna oqo. Vinaka vakalevu sara, turaga naita Malili Nakasava, ivakalesilesi mai na tabana ni veikau. De rairai vinaka me na rogoci mada ga na italanoa nei Peni Toagutu, mai Nasavu, Nadi, Bua. Vinaka vakalevu, Ratu Alesi. Tou mada ga au vakavinavinakataka na ministry vinaka oqo na kena laki veituberi ena kena sagai me tarai cake na itei vinaka oqo, na vuku ni kena veisosomitaki tale na kau sa yali ena koro Nasavu. Tou vakavinavinaka ni keitou oka ina porokaramu vinaka oqo. Ena gauna oqo keitou tea sa tiko ga na kau, e vica tiko ga na mataqali kau keitou tea tiko ena koro Nasavu. Keitou sega ni tabakidua ga ki vanua mamaca. E lako vata tale tiko ga na neitou tea na dogo i wai, waitui. Kena sosomitaki tale tiko ga na dogo ka sa ta, sa musu. Sa levu sara tiko na kena vakacacani na dogo i waitui. Tou mada ga na tou tekivutaka na vula o Janueri na yabaki sa oti na kena vakasosomitaki tale na kau ina vanua mamaca. E vica tiko na mataqali kau keitou teivaka tiko ina koro Nasavu. Na yasi, na kau ni Viti, na damanu, na vesi. Tolu tiko na mataqali kau tou sa tea tiko ina koro Nasavu. Na koro Nasavu ina imatai kece ni veivula e dau tiko na imatai ni macawa dau cakacaka vata kina na lewe ni koro Nasavu. Vakabibi vei ira na marama na kena tutaki vata na cakacaka oqo, sega ni keimami cakava ga na turaga. Yaco tale ga vei ira na gone, ira na gonevuli, ke donumaka tiko na gauna ni sereki. Ke sa tiko na turaga ena veikau, o ira na marama era tiko ena nursery me ra bucina tale tiko na sosomi ni kau ka sa lako oti me laki teivaki. Koya na sa veitokoni sa tiko ena loma ni koro Nasavu na kena teivaki tiko na kau. Sa veivakauqeti tiko ga i Viti. Na gauna oqo Nasavu sa rauta tiko ni 2000 na kau sa tei oti. Ina sa tei oti. E rauta tiko ni 1000 na kau sa me na tei tiko na veivula, e 100 tiko na veivula. Keitou na tea, o ira tiko na nursery. E 2000 sa tekivu me bucini tale tiko. Me sosomitaki tale ni kau sa, me sa tei, me lai tei. Na gauna oqo keitou nanamaki tiko ena rauta tiko ni 100 ki na 200 na kau. Me tea tiko na koro mai na mataqali kau e tolu oqo ena veivula. Koya saka, Ratu Alesi. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala Peni Toagutu, dua na lewe ni koro mai Nasavu ena tikina o Nadi ena loma ni yasana o Bua. Ena italanoa ni rawa ni na veivakauqeti tiko vei kemuni na wekada na sema toka mai. O keda eda okati ka, eda okati keda tiko meda itaukei ni qele, se itaukei ni vanua, rawa ni na vakayagataki na noda veitiki ni qele, e sega tu ni vakayagataki, me na teivaki kina na kau, ka takitaki tiko 4 na milioni na vunikau e dodonu me na teivaki. Maika, mai na nomudou tabana, rawa ni dua mada ga na nomu vakamacala, ka dou sema vakacava tiko ena vuku ni veiqaravi ka sa tuvaka tu oqo na matanitu. Vakalekaleka ga, na tabana ni dua na porokaramu era vakailavotaka tiko na European Union vata kei na African Caribbean Pacific Group of States. Ka vakatokai tiko na Action Against Desertification, se vei kedatou e Viti, na yacana tiko na, kedatou beka e Viti, sa sara ni levu na nodatou vanua dravuisiga, na vanua beka talasiga beka ga, se na vanua vaya e levu tu vei kedatou. Nanumi gona me mai digitaki gona Viti ena porokaramu oqo, ka e caka tale tiko ga mai na vitu na vanua mai valagi, mai vanua tani. O Viti vaka me mata tiko ena Pasifika, o Haiti mai na Caribbean, vata kei tiko tale tiko e ono tale na vanua mai Afrika, e vaka me baleta ni ratou vakarautaka na ilavo oqo ratou na ECP, me vakarautaka tiko ya. Au kila ni sa da na rogoca vakalevu na veika me baleta na bose toka vata kei vuravura me baleta na veisau ni draki. Tiko tale ga e so tale ga na bose toka vata kei vuravura ka sa sainitaka tu na nodatou matanitu, na kena, na veitakete soti me qaravi. Wili kina oqo na kena sagai me maroroi na veika bula, vakabibi na nodatou na veika bula. Vaka tale kina na kena sagai me valuti na vanua dravuisiga. So, na UNFCCC, ko na ka me baleta na United Nations Convention on Climate Change, ena ka ni veisau ni draki. Sa qai tiko na United Nations Convention on Biodiversity, ka me baleta na kena maroroi na noda iyaubula. Kena ikatolu na United Nations Convention to Combat Desertification. Ka wili kena sagai me valusi lesu na veivanua talasiga, se me sagai me vatorocaketaki tale ko na vanua beka sa luluqa tu, me ra lesu tale, me ra vanua sautu. So beka na vei agreement sa sainitaka tu na nodatou matanitu, ka keitou curu tu mai me na kena sagai ga me tomana ga na cakacaka sa qarava tiko na matanitu o Viti. Ka curu tu mai kina na program qo ka me sagai ga me laurai so na walewale, ka rawa ni vakatotolotaka kina se vakatarai cake na kila ka ena noda vanua. Na tuvatuva qo ka e sega ni ka vou, sa tu tale tu ga e so tale ga na veitakete lelevu. Vaka na ka me vakaraitaka tiko ya, na ka me baleta na kena maroroi na noda iyaubula. E tiko na takete me sagai me ra vakalesui e 15 na pasede. Me qai 2020, me sa ra vakalesui e 15 na pasede ko na vanua sa ra degraded tu, se vanua sa lauqa, se vanua talasiga, se sega ni dua na ka sa ra bula rawa kina. Ia dua na takete. Tale ga dua tale na takete ko na Sustainable Development Goals. Ka kena sagai tiko gona me ra vakalesui, me qai vakalesui lesu na vanua dravuisiga. E qo ka ra veisemati kece tu na veitakete qo. Vuli tale tiko kina na, ko na New York Declaration on Forest, ena kena sagai me ra vakalesui e 200 na milioni na hectare na 2030. Qo na veitakete sa ra biu tu na vuravura taucoko, ka sa wili tiko kina o Viti. Ka nanumi gona me so na kena vakau me so na ilavo me ra vukei kina na, me vukei kina na kena qaravi na cakacaka qo, ka me na vakabibi ira na lewe ni vanua. Na program qo ka e raica tiko o koya vaka dau neitou lako tiko na, neitou lako tiko na communities at the heart of restoration. Kena ibalebale ya, ira sara ga na taukei ni vanua, ira sara ga na lewe ni vanua, na veika caka tiko me baleti ira, me baleta na nodra vurevure ni lavo, baleta na me dra wai, baleta na kedra kakana, me rawa ni ra maroroya tiko na nodra vanua, me ra kilai ira tiko. Kila na keda na kai Viti, kila tu na noda kau, tu na noda manumanu, eda veisemati tu. Nanuma tiko gona me e dua na program qo ke qarava na kena sagai me maroroi na veika qo. E rawa sega wale ga ni baleti keda, me baleti ira tale ga na noda kawa ra sa bera tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Ratou mai noda vulagi tiko vei kemudou na wekada na vakarorogo toka mai na noda gauna oqo, Maika Daveta, ni vakalesilesi mai na tabana vakatokai tiko na Food and Agriculture Organization, vakarurugi ena matabose levu kei vuravura, Peni Toagutu, e dua na lewe ni koro mai Nasavu, ena tikina o Nadi, ena yasana o Bua, vakakina vei Maleli Nakasava, ni vakalesilesi mai na tabana ni veikau. Ratou mai noda vulagi tiko ena noda gauna ni veitalanoa na Domo ni Vanua. De vinaka me na dua mada na itukutuku ni kabani ka veitokoni tiko ena noda gauna oqo na Fijian Holdings Unit Trust, ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa. E vinaka vei au na Domo i Viti. O yau na gauna ni vuvale au sega ni dau calata. Na Domo ni Vanua au dau vakarorogo toka ga kina. Qori sara ga na vinaka ni Domo i Viti. Noda gauna tiko ni veitalanoa na Domo ni Vanua, eda vakavinavinaka tiko na kabani na Fijian Holdings Unit Trust ena vuku ni nona veitokoni ena loma ni aua oqo. Noda gauna tiko ni veitalanoa na gauna vakarautaki na Domo ni Vanua. Vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai, kevaka e tiko na vakatataro, sa dola tiko na talevoni 3220900 kei na 7732901. Turaga naita Malili, kevaka e tiko tale eso na itukutuku ni na via vakamacala ga kina, kevaka e sega tiko ni matata eso na itukutuku, e gadrevi tiko ga me vakasavui vei ira na wekada era duavata toka mai. Au kauwai tiko vakalevu vei iratou na loma ni na vica na yasana. Ratou se bera tiko ni, de dua ratou sa tekivu vakamalua tiko. Sega sara ni vaka na kena ena vo ni veiyasana. Kerea ni dua mada ga na itukutuku ni veivakauqeti vei ira na veiyasana oya. Ia sa vinaka, au kila ni levu vei iratou na veiyasana ko sa bera ni basika cake tiko mai na nodra ituvatuva, na nodra itukutuku ni vuku ni teitei. De rairai era sa teitei tiko beka. Ia sega ni se vakasavui tiko mai na kena itukutuku me vaka na vanua era tiko kina na neitou vakailesilesi. Na tei kau ka vakayacori tiko vei kemuni na turaga kei na marama, e sega ni kena ibalebale mo na vidavida ni dua na milioni e cakacakataki tiko ga mai na keda iwiliwili na lewe ni vanua. Kena ibalebale takete tiko kevaka da yarua dua na lewe ni vanua, eda sa rawa ni sivita tiko na takete. Ko e sagai tiko me rawati na loma ni dua na yabaki me teivaki e dua na milioni, ena loma ni va na yabaki me da yacova tiko yani na va na milioni. Ia, kevaka ni o sa bera ni teitei, au nanuma mo vakaraitaka toka yani eso na ituvatuva ni tabacakacaka ni veikau, na ka e nanumi me na lako curumi. Dua na kena dau lako mai na ivola ni kerekere, se na expression of interest. Ya na imatai ni ka me na lako tiko mai, ia, me na lako vei iratou na valenivolavola ko ratou qarava na nomudou na koro se na yasana e dou tiko kina. Sa na qai tarava mai na nomudou consent, na nodra veitokoni na mataqali, ia kevaka e qele ni mataqali. Ia kevaka e lisi, kerei ga e dua na vakadinadina ni lisi, sa qai salavata mai e dua na trustees kevaka e tiko ena loma ni koro, baleta na veika ena dau lako curuma na ministry ena veivotavota e dau soli vei ira na lewe ni vanua era dau guta sara vakalevu na porokaramu ni tei kau. Ena loma ni tuvatuva keitou sa qai dau raica eso na koro era dau kerekere mai, era sa bera vakadua ni ra sikovi mai na tabacakacaka ni veikau, e dau lai caka vei ira na veivakararamataki se na awareness. Kei so na koro e laurai ni na veivakatorocaketaki e tiko sara ga i cake. Qo na vanua e dau curu yani kina na neitou timi me lai caka e dua na ituvatuva ni tei kau. Vakatokai tiko e dua na reforestation plan. Veivakatoka qo na kena irairai. Na neitou na lako yani na tabacakacaka ni veikau, keitou na sega ni via lai tu tani ki na tuvatuva ni valenivolavola ni yasana. E tiko na nona ituvatuva na vale ni yasana, vakatokai tu na village development plan. Na ministry ni tabacakacaka ni veikau na nona curu yani, e sega ni via curu yani vakavulagi, ena lai curu ga yani me lai ravita ga na ituvatuva sa tiko rawa ena valenivolavola ni yasana. Nodra ituvatuva na turaga ni koro me na lai lako curuma ya. Kena ibalebale, ena sega ni rawa ni sa tiko e dua na vanua me vakayacori kina na bai ni bulumakau, keitou qai lai usuraka yani me lai caka kina na itei kau. Qo na veituvatuva ena vakayacori saka tiko, ena dau vakayacori na veivakararamataki. Vaka tale ga kina ena dau vakayacori na vula ituvatuva, kevaka e laurai ni ra se sega ni veivakadeitaki tiko na tuka ni qele, se me caka na tei ni kau, se sega, se tiko na lomalomarua ena vuku ni lewe ni mataqali se na lewe ni koro ko ra gadreva saka tiko me na vakayacori saka tiko na tei kau. Au gadreva saka tale ga meu veivakauqeti, kau taumada na vakavinavinaka tiko ena veikoro era sa teitei sara tiko vakalevu ena gauna oqo, na veitabana, dua oqo na koro mai Nasavu. Vaka tale ga kina na veikoro yadudua sara ena noda vanua era sa tiko. Na kevaka ni na gole mai Colo-i-Suva na neitou loma ni office, Keitou sa vakabira tu kea na dua na data vakatokai tiko na raw data. Qo e laurai kece sara tu ga kina na yacadra na tamata yadudua era teitei. Na yacadra na veivalenivolavola era teitei. E dua na tabana e veivuke tiko vakalevu vei keitou na valenivolavola ga tiko qo e yasadatou, na tabana ni TLTB. Qo e dua na tabana e sega wale ga ni ratou veivuke na teikau, eratou lai veivuke sara ga ena cakacaka ena loma ni vale ni bucibucini. Eratou veivuke na teikau, era dau kauti ira yani na vuvale, era lai vakayacori tiko na teitei. Sega ni guilecavi kina na koronivuli o Montfort, e rua ga na siga eratou tea kina e 4018 na itei. Qo na veivakauqeti e nanumi tiko me na vakayacori yani vei keda na lewe i Viti, me da veivakayaloqaqataki tiko yani ena vuku ni tuvatuva nanumi tiko ena vuku ni teikau vakayacori sara tiko na noda vanua. E sagai tiko, e sega ni vinakati me vakatabakidua tiko na teitei SVR, se me vakatabakidua tiko i Bua. Me sagai me tete, me tarai Viti kece yani na teikau, me vaka na ka au vakaraitaka sara tiko, me da kila na lewe i Viti, matai mada ga, sega ni takete, me da kila na yaga ni veikau kei na kena inaki, kei na veika era solia vei keda, kei na kena yaga vei keda na tamata. Tabasaga, ena veika au vakaraitaka sara tiko, e dodonu me na liu mai vei keitou na vuna e gole mai kina na expression of interest kei na consent. Qo na ka e dau laurai tiko na gauna sa dau lai matua kina na kau, dau lai yaco tu na yavavala ena loma ni koro. Dau lai yaco tu na yavavala ena loma ni mataqali. E sega ni vinakata na ministry me kauta yani e dua na porokaramu me qai lai vakavuna na yavavala ena loma ni koro ka da na dusi tale kina. E nanumi tiko me na lai maroroi vakavinaka tu na itukutuku qo na gauna e sa na matua kina na kau, kevaka era teitei me ra tatamusuki ena vuku ni volitaki kau. Na gauna sa matua kina, sa na qai dau lai cegai mai na faila ya, ena qai tukuni kina na inaki dina ni tei, tei beka me baleta na hall, tei beka me baleta na valelotu, se tei beka me baleta na veivakavaletaki. Qo na itukutuku ena maroroi tu me yacova yani na yabaki sa na lai matua kina na nodatou na kau. Tabasaga yani ko ra na lai tei saka tiko ena vanua era sa tuvatuva tiko na lewe ni koro, se na lewe ni mataqali, se na loma ni yasana, se na lotu, se na koronivuli, me ra teiteivaki ena nodra veitiki ni qele. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga naita, na ivakamacala. A vakaivei na itei? Kevaka e cava, era dui vaqara ga na itei me ra teivaka na nodra dui tiki ni qele, se dau vakarautaka tale ga na tabacakacaka ni kau na itei? Sa vinaka, qo e dua na bolebole levu tiko ena loma ni ministry na itei. Ia na itei e nona na, ena solia na tabacakacaka ni veikau. Ia keitou veivakayaloqaqataki tiko, vakavinavinaka vakalevu vei iratou na wekadatou mai Batiki. Sa keirau veitaratara tiko i mata ni tikina mai Batiki. Ia naita, sa rui yawa na nomudou koro. Keimami rere tale ga na soko e nomudou koro, kerekere dou buci ni niu toka mada ga. Na gauna oqo sa vakaraitaka tiko mai kina na mata ni tikina mai Batiki ni ra sa kumuni a dua na udolu tiko na niu dua na koro. Balebale e va na koro e Batiki ena veirauta tiko na 4000. Ia au sa saga tiko meu salamuria na itukutuku, au nanuma meu, kevaka e sa na vaya na kena irairai, nanumi me na rawa ni vakadewataki tale ga na veikoro ena veiyanuyanu, ko e dau dredre na kena sokotaki na waqa, e dau vavula ga dua. Balebale e dau dredre na nodra veitaratara tiko yani na veilesilesi. Kau nanuma meu veivakauqeti tiko yani ena, kevaka e so na itei e tu ga na nomuni yasa ni vale. Na program qo ena cici tiko na loma ni va na yabaki. So na gauna eda dau kana na moli, na miti, na sore ni moli eda dau viritaka beka i tuba, era ni vakumuni. Era bucini, sa na qai dau tiko na ituvatuva ni tabacakacaka ni veikau me gole yani. Kevaka e tiko na gagadre sa tiko na sore ni kau, rawa ni keitou gole yani mo ni lai vakavulici na bucibuci. Ni ena vuku ni itei, na gauna oqo e solia wale tiko kina na itei na tabacakacaka ni veikau vei keda eda gagadre ena vuku ni teitei. Ka tiko kina e tolu na neitou vale bucibucini lelevu. Ia na nodatou vanua i Viti, tiko na nodratou mai Sasavara, tiko na nodratou mai Vualiku, vaka tale ga kina ko tiko qo i Colo-i-Suva, me qaravi ira ko ira era veiteitei. Ia e so era sa dau gole yani, era dau lai kerekere, sa tiko sara ga na nodra digidigi. Era sa dau digia sara tiko ga na yasi. So era sa dau digia sara tiko ga e so na veimataqali kau ka sega mai na neitou vale ni neitou bucibucini. Qo na gauna, qo na vanua keitou sa dau tatara kina vei ira na vale ni bucibucini ko era qarava tu ga vakoro. Ko keitou veivakauqeti tiko yani ni rawa ni vakavure bisinisi tale tu ga vei ira na soqosoqo beka ni marama se tabagone. So beka era na veivolitaki tenikau. Keitou na rawa tale ga ni lai volivoli yani vei ira. Ena isau sa tuvatuva tiko kina na tabacakacaka ni veikau me na lai volivoli yani kina. Sega ni na kauta mai na ministry, me na lai tei ga na vanua ga era sa solia tiko me vakayacori kina teitei. Vei vaka toka ga eratou qarava toka qo mai Nasavu. Ia o ratou sega ni volitaka. Eratou bucina ga, eratou tea ga ena nodratou koro. Ka keitou vakavinavinaka tiko vakalevu ni dua na vakajinajina levu sa dabe saka tiko na yakavi nikua. Kau nanuma meu veivakauqeti tiko yani. Au taura tiko mada na wiliwili ni teitei. Mai na 130,592 ko rawati. Na loma ni macawa sa oti na siga Vakaraubuka, e lima ga na moli. Madarini. E tei. E taura mada na levu ni madarini dau volitaki tu qo na makete. E lima ga na moli e tea taucoko o Viti ena loma ni tolu na vula sa oti. Au veivakauqeti tiko, sa bera tiko na gauna ni madarini. Keitou na tabacakacaka ni veikau, ni leqa tiko na kauvata, keitou sa dau gole tiko na makete. Na kau ga e matua me sasagai me ra vakauqeti tiko na lewe ni vanua. Gauna ga e matua kina kauvata me ra kumuna mai na sore ni kauvata, e. Ia, qo na ituvatuva, qo na itukutuku keitou sa taura rawa tiko, ni rairai so beka era sa teitei tiko. Keitou se sega ni kumuna tiko na nodratou teitei na soqosoqo taudaku ni matanitu, me vaka na Conservation International, eratou sa vakaraitaka tiko mai ni ratou na tea e 200,000 na itei. Na nodratou commitment ena matanitu o Viti ena loma ni yabaki qo, vata tale kina o ratou na Mamanuca, vata tale kina o TLTB, eratou se bera ni veivolataka tiko mai, eratou tukuna tale tiko ga ni sa tiko na nodratou commitment e vica na takete era na veiteitei kina ena loma ni yabaki qo. Sa i koya saka na nanumi meu veivakauqeti saka tiko yani kina vei kedatou na lewe ni vanua, vakatale, vakabibi vei kedatou na veiyasana. Au guilecava tiko mai o turaga naita, noqu yasana tale ga o Kadavu, sa bera ni vakayacori tiko na teitei. Au na yakavi nikua na gole tiko i kina i Kadavu, lako tiko na Siga ni Mate. Au sa na lai veivakauqeti tale ga ena vakasama ni kena vakayacori tiko na teitei. Meda cau kece na lewe i Viti ena vakasama ni tei kau nanumi saka tiko me na qaravi ena nodatou vanua vinaka oqo ena loma ni va na yabaki, me vaka sa vakaraitaka toka na turaga naita mai na FAO, na bibi ni veisau ni draki, vaka tale ga kina na noda vakarurugi tu ena tabana levu na European Union, na noda vakarurugi tiko kina na vica na mataveitacini vakamatanitu, ka tiko na veika eda sa commit tu yani kina ena vuku ni kena sagai tiko me vakalesui tale na noda veikau, vakabibi na kena sagai tiko me na maroroi tiko na noda vanua ena vuku ni veiveisau ni draki basika sa tiko. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga naita. Vinaka vakalevu na ivakamacala, totoka tiko, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya. Vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda gauna oqo, kevaka e tiko na vakatataro, naba ni talevoni e 3220900 kei na 7732901, kevaka e tiko na vakatataro vei iratou na noda vulagi. Eratou mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki na Domo ni Vanua ena bogi edaidai. Vakabauta ni dua na wekada sa wawa tiko, ni sa bula vinaka. Ia, bula kia. Ia, o Idra Sakani. Rawa ni vakavinavinaka vei iratou na mai tara toka na tabana ni atu. Rawa ni mutou na solia mai na ali pasika. Mai tau, mai na ivakamacala. Au vakavinavinaka vei mutou. Na mutou, na nuitou na atu. Ia, dua na vakatataro toka. E rawa ni mutou na solia mai na ali pasika na LIK. Ia na taro mai vei Qase Waidra. Vinaka vakalevu turaga tau, na gauna oqo na vakadidike ni alapasita se tiko ga ena ruku ni nona vakadidike na tabacakacaka ni veikau. Keitou se sega ni kakaburaki i tuba. Au kila ni sa ra teitei tiko na noda tolo ni vanua. Na gauna sa vakadeitaki kina na makete, na qele me na tei kina, na draki me na tei kina, kena vakabibi tiko na makete. Na gauna sa na qai dau vaka ga na ice, na ice sa sega ni vunautaki vakadodonu i tuba. Eratou a cakava na vakadidike na tabacakacaka ni veikau. Na gauna sa kilai kina na qele vinaka me tei kina, na veika ena gadreva na makete, na gauna sa qai dau pasitaki na itukutuku ya vei iratou na tabana vakatokai tiko na extension. O ratou oqo sa qai vunautaka i tautuba me sa da teivaka na ice. Vosota toka Ratu Tau, na gauna oqo na vakadidike ni tabacakacaka ni veikau sa qai va toka na yabaki na kena tei tiko na alapasita mai Colo-i-Suva. Kila ni so e sa tei tiko na alapasita, e se vakayacori toka oqo na vakadidike. Na gauna e sa na pasitaki kina mai neitou valenivolavola, sa kilai vinaka na qele vinaka e rawa ni tei kina na alapasita, keitou sa na qai solia yani na itei ni kau, na itei ni alapasita, Me vaka keitou sa na rawa ni kila na walewale ni kena bucini, na qele me na bucini kina. Ka salavata kei na ituvatuva me na tiko na makete me na volia na alapasita, me vaka eda sa kila tu qo na yasi. Sa tiko na kena makete. Au telea mada vei turaga tau, dua na wawa toka ga vakalailai. Kevaka e dua na nomuni lomatarotaro, qai ni qiri tale ga mai na 9928983. E tu na qai veitalanoa ena vuku ni kei ni gadreva tiko me na qai saga mo na solia na itukutuku mai vei iratou na tabana ni tauvadidike ena vuku ni kena nanumi saka tiko na nomuni gagadre ena vuku ni kena teivaki tiko na alapasita. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda iwase ni gauna oqo, naba ni talevoni e 3220900 kei na 7732901, kevaka e tiko na nomuni vakatataro na wekada ena vuku ni ulutaga e tarai koto ena noda gauna ni veitalanoa na Domo ni Vanua ena bogi nikua. Ni sa bula. Bula vinaka Butabua. Dou bula vinaka na turaga Eni, Maika, Malili, ina Moira ena yasana o Ba. Vakavinavinaka vakalevu na itukutuku dou vakadewataka tiko i Viti e Rotuma na yakavi ni bogi siga daidai, voleka na tikau. Kila ni da sa sivita mai na Labour Day, dua ga na veibolei na baleta na, au vakabauta o noqu tau oqori o Malili me na lesu i Kadavu me lai vakadewataka sara ga vei rau na noqu tau kece ga na yasana vakaturaga o Kadavu. Me liu sara mada ga ina veikoronivuli. Baleta na koronivuli, kedatou na vulagi, e sa lisi rawa tu na vanua era dabe kina na koronivuli. E dua na iwiliwili levu, raica qo, e se qai oti vaka qo na cook. Kevaka e dua na gonevuli me yadua na kau, vua na koronivuli levu, primary, secondary, baleta ni era na yadua yarua, e qai veitokoni kina itubutubu. Se bera ni va na yabaki, oti va na yabaki, dua na iwiliwili ni kau levu na tea. Vakauasivi na yanuyanu oqo, o Punja e tadala tu oqo, vakauasivi na niu. Ia, e dua na bolebole vei keda. Au e dua na vica na niu e lako mai vei au, batabata teitei ba. Na kena mataka ga au tea kece na 40 na niu ya. Ia, da vakavinavinaka. O yau e dua na noqu kau vinaka tiko na niu. Da na yasi na alapasita qo, e sega dede ga e harvest-taki sa lako. Na niu ena tudei. Ena lutu tiko na vua na qai kau vakayagataki kece. Sa tiko na kena factory qo e Nadroga. Ia, da vakavinavinaka. Au vakavinavinaka vakalevu na veibolei. Tou kauta mada na koronivuli. Baleta na koronivuli, na primary, secondary, era tiko na gone qo, meda vakavulici ira na teitei. E so era sega ni kila tu mada na tara na isele, sega ni kila tu mada na kelikeli. Kevaka da vakavulici ira na teitei, e so, e lesilesi ni Kalou. Baleta na were, e matai ni cakacaka e solia na Kalou vei rau na vuda. Meda vakamatau, e sega ni qito. Meda na qito qai mai tekivu e vuravura ga qo. Vakavinavinaka vakalevu na nomudou tabana. Ina yasana o Ba, na ivalu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, mataqali, turaga naita. Colacola vinaka tau, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni kauwai basika sa tu mai. Vakavinavinaka tale ga vakalevu ena vuku ni tei, kila na nomu yacamuni beka se bera ni tiko na neitou data, e. Kevaka ni rawa ni qai qiri mai, me volai na yacamuni kei na neitou wiliwili. Kila ni o ni sa tea oti e 40 na niu. Qori sa dua na icavuikalawa levu ki na ministry, ki na matanitu o Viti ni dua e teitei tiko. Qo e so na itukutuku keitou sega ni vakumuni rawa tiko, era cakava galugalu toka. Ia era dau cakava o ira na noda qase. E sa matau tu vei ira na teivaki ni kau. Ia na kena dau soli ga mai na itukutuku, tou nanuma tiko kevaka o ni na rawa ni veitaratara mai ena neitou valenivolavola ena 3320211, me rawa ni ni solia mai kina na wiliwili ni tei ni niu ko ni vakaraitaka tiko. Ena nomuni kauwai saka tiko ena vuku ni koronivuli. Kila na Labour Day sa oti qo e vica na yabaki na kena sa lako curumi tiko. E dua na tiki ni siga keitou sa dau marautaka tiko kina na tabacakacaka ni veikau vakatalega kina na noda vuravura levu vakatokai tiko na International Day of Forest. A wase kina na itei vei ira na koronivuli, a 21 na koronivuli. Qo na ituvatuva a vakayacori ena International Day of Forest ena ka21 ni vula o Maji na loma ni yabaki qo. So na koronivuli a tarai yani, e so era sega ni tarai. Ia e tiko na ituvatuva me a 20 na itei e dua na koronivuli. Ko sa vakayacori saka tiko ena gauna vinaka nikua. Ia sa tiko tale ga na ituvatuva ni loma ni ministry ena nodra na cakacaka vata na vunivola tudei ena vuku ni kena sagai me na vakacurumi ki na nodra parokaramu ni vuli o ira na luveda na ituvatuva ni kena maroroi na iyaubula. Sa tiko ratou na tabana ena neitou ministry, eratou na qarava saka tiko na veitalanoa ena neitou tabana ni veiliutaki e cake, era na qarava na veitalanoa o ira na kena vunivola tudei kei ira na veiliutaki ena kena sagai me vakacurumi ena nodra parokaramu na gonevuli se o ira na luveda na parokaramu ni teivaki ni kau, sega walega ni teivaki ni kau, ena kena maroroi na noda iyaubula kei na veika lelevu e kovuta na veika bula kei na kena maroroi na iyaubula. Koya nanumi saka tiko me ituvatuva saka tiko na ministry na nodra veitalanoa na rua na ministry, tabacakacaka ni vuli vakatalega kei na ministry, na kena sagai me na vakacurumi na ituvatuva kei na ituvatuva ni vuli vei ira na luveda. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Da vakavinavinaka tiko na kabani na Fijian Holdings Unit Trust ena vuku ni nona veitokoni. Dere vinaka me na rogoci tale mada na nodratou itukutuku ena bogi nikua. Noda gauna tiko ni veitalanoa na Domo ni Vanua, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka. Ia, sa bula vinaka Tau Joni. Vakabauta tale tu ga vei iratou na noda vulagi ena bogi nikua. Da vakavinavinaka ni rawa ni ratou mai vulagi tiko na veikau kei na teitei, e? Eda veitalanoataka tiko na, au rogoca e veitalanoataka tiko na veikau. Na kau e dua na ka e bibi, e? Niu kaya e bibi, e vakatautaki sara ga kina na noda bula vinaka na kai vuravura. E bibi na kau, e baleta ni raica na Kalou ni bibi. Na vuku na kena buli na, kevaka da vakananuma lesu na gauna ni veibuli mai na ivakatekivu, ena ikatolu ni siga sa tekivu me nanuma na Kalou me buli kina na veikau. Qai muri na kena buli na kalokalo, na matanisiga, na vula. Qai muri na kena buli na manumanu. Kea qai muri sara na noda buli na tamata. Eda raica kea na bibi ni kau vei iratou na, vei keda na ka bula. Eda qai buli ni oti na ikatolu ni siga. Me tiko rawa na kau, qai rawa ni kau mai na manumanu, qai kau mai na tamata. But o ratou ya, eratou na lai kana mai ena kau. Kevaka eda kauta tani na kau, ia sa na sega ni macala na vanua era na kana kina o ratou na vo ni veika bula qai buli ena kava, kalima, kaono ni siga. Ya na bibi ni kau, koya e nanuma kina na Kalou me vakasuluma mada ga na vuravura. Me ra na qai buli muri o ira na veika, era na qai buli muri manumanu kei na tamata. Baleta era na qai kana mai na kau. Io, na kena sa kau tani tiko qo na noda veikau me kena va, na kena musulaki tiko. Sa rauta me sa vaka e teitei vatia na noda ilakolako, noda igolegole baleta ni a buli na kau baleta na ka e nanuma na Kalou me yaga vei ira na manumanu kei keda na tamata. Ia ni da sa vakayalia tiko na kau, sa tekivu, sa vaka, sa veicalati, sa vakacurumi uciwai, sa veiciciyaki na noda igolegole. Io. Ya na veitalanoa ni veibuli, okay, tou kauta mada mai ena nodatou situation tou tu kina qo, e. Au cakava tu ga so na soqosoqo ni lalai wale ga. Au raica tiko ni via 1193 tiko na noda veikoro ena yasana e 14. Au qai cakacakataka tiko kevaka mada ga ena loma ni dua na vula, o ratou na 1193 na koro qo. Loma ni dua na vula me ra tea tiko ya, kaya mada mai na vitu se ki na 10 na kau. Na loma ni dua na vula. Na loma ni va na yabaki ko eratou takete qo. Vakabauta sa na rawa ni sivia sara na wiliwili ni 4 na milioni. Ia kevaka me da teikau tiko na veivula na veikorokoro 1193 na koro, ko tiko na Na 14 na yasana qo ni da cakacaka tiko veivula. Me da tea wale tu ga vitu se 10 na kau. Loma ni va na yabaki mai qo. Se vica na yabaki ratou nanuma qori. Sa na rawa me sivia sara na 4 na milioni. Sa na dua na wiliwili vinaka ni kau eda sa na tea rawa. Vinaka na cau ga ni Labasa qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara na cau toka mai na noda gauna oqo. Turaga naita. Ia sa vinaka vakalevu na vuku ni veivakadeitaki tiko ena vuku ni tukutuku, ena vuku ni kena vidavidai tiko na veikoro yadudua. Ia me vaka keitou sa vakaraitaka tiko ya, keitou sa tu tale tu ga na neitou tuvatuva na kena vasiromi na itukutuku vei ira na veiyasana. Kila ni na sarava tiko beka na retio yaloyalo, taba tiko ena niusiveva, vaka tale ga kina na ivolamata. Ena vuku ni kena vasavu tiko na itukutuku na vanua era vakalakova saka tiko na turaga minisita ena loma ni tabacakacaka ni veikau. Kila ni ra sa sikova yani na veiyasana, vaka tale ga kina na veikoro kei na veitikina, ka nanumi saka tiko me na qai salamuria saka tiko yani na ituvatuva mai na veikoro yadudua ko vakaraitaka saka tiko ya. Na gauna e curu yani kina na minisitiri ni tabacakacaka ni veikau me lai vakacuru na teitei, keitou na sega ni cici yani me keitou na lai cici yadudua. Keitou na lai oka ga kina nodra ituvatuva na koro, se na nodra ituvatuva na lotu e sa tiko rawa, ka ra dau lai umani vata tu ena loma ni bose vakakoro, ena vuku ni kena tuvani e dua na ituvatuva. Ya na vanua keitou na lai ciqi ga yani kina, me vaka ga me tikitiki ni nodratou cakacaka na koro, se na nona tikitiki ni nona cakacaka na turaga ni koro. Ia na vuku ni kena rawati tiko na takete, na vuku ni kena vidavidai saka tiko, me vakaraitaka saka tiko, ituvatuva saka tiko me teivaki e 83,000 na itei ena loma ni dua na vula. Oqo na nodatou vanua i Viti. Ya na ituvatuva, kevaka eda na vakayacora tiko ena loma ni dua na vula na gauna oqo, kevaka eda cakacakataka mai na 153,000, kena ibalebale eda lutu tiko ena 93,000 na itei e dodonu me datou na teivaka tale, me datou laveta cake mai kina na nodatou iwiliwili. Sega ni tukuni ni sa da lutu bera sara, baleta sa qai tekivu basika tiko mai oqo na gagadre mai na lewe ni vanua, mai na lewe ni koro, ena vuku ni kena teitei, caka na vakayacori na teiteivaki, ka tiko kina na ituvatuva ni keitou na saga me keitou na tara yani na veikoro yadudua kece sara ena nodatou vanua i Viti, me kakua ni dua e vakaulubale ni sega ni tarai koya yani na itukutuku ni tabacakacaka ni veikau ena vuku ni kena vakayacori na teikau. Me vaka ni sa vakaraitaka toka mai, era sa tiko oqo na kena vakadinadina, sa sega tale ni curu na minisitiri me lai tuvana na ituvatuva. Na koro sara ga me tuvana na nona ituvatuva ni tabacakacaka ni kena vakayacori saka tiko na teikau. E vica me tei ena dua na siga, e vica me tei ena dua na vula, na gauna ni sasamaki. Oqo na veituvatuva kece sara tiko ena lako curumi ena gauna sa dau veisiko yani kina na minisitiri, vaka tale ga kina na veitabana mai na taudaku ni matanitu ena kena sagai me lai tuvani e dua na ituvatuva ni na daku na tabana vakamatanitu se ira na tabana era veilavotaka na porokaramu. E sa rawa ni cici duadua na koro. E sa rawa ni yavalata ga na nona porokaramu na turaga ni koro. E sa rawa ni solia ga mai na nona itukutuku na turaga ni koro me maroroi na kena itukutuku ena vuku ni teitei e sa vakayacori tiko ena veikoro yadudua. Au kila vei na wekaqu qiri tiko mai Labasa, na gauna oqo sa tiko tale ga kina na kena vidavidai na ituvatuva ena vuku ni teitei vakayasana, vaka tale ga kina na teitei ena veikoro, vaka tale ga kina na teitei ena veikoronivuli era sa wase kina na koronivuli, e a 21 na itei, vaka tale ga kina na veikoro lelevu ena loma ni koro oqo e Viti. Ia, kevaka eda na veiteitei kece, au vakabauta ni da na sivi tani na iwiliwili ni 1 na milioni. Ia na sasaga e tiko e bibi taudua me da teikau kece e Viti, vakabibi ni da kila tiko na yaga ni teikau. Vinaka, au vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula, na Domo ni Vanua. Ni bula vinaka tale, Bitabua. Ia, tau, e sa na tale o Ba. Na scheme qo ena rawarawa sara ga dau biuta na veikoronivuli, primary, secondary. But so population na total, ni 600, 700 na student, e. Na koronivuli levu qo. Mai Ulunitu, RKS, vaka kina Sawani. Kerea dua mada na vunikau ya, o, tau, sa dua na ka. Na vutuniyau kina na koronivuli. Baleta sa tiko na title ni lisi e nodra qele. Ina koro, ina lotu, Na scheme qo ena lai, e sega ni effective sara. Ena vinaka vakalevu ni na biu na veikoronivuli. Vakaraitaka na nodra koronivuli na vasu qo. E sa lisitaki kece tu. E rawarawa na veitalanoa. E tisa ga, o tere na education officer. Dou vakateretaka yani na vica na drau. Rua dua ga na siga era tea. Vaka noda koronivuli na iTaukei na Viti kina. Campaign qo dou curu mada mai na Viti kina. Au noqu cakacaka tu qo na sore ni mago, te ko sa, au viritaka ga ko na, ko sa vo mai vei ira beka. Au sa tea wavoki tu ga qo na vu ni mago lalai. Dua na gauna, o ratou i Ba ratou sa mai raica na veivuni ni voketi. Vata na vu ni mago lalai. E so na cakacaka lo da vaka, baleta ni na Kalou a solia mai me da tea. Levu na veivunikau lelevu qo ra se tea tu na tukada vakavica. O kena mana ga, dou vakavinavinaka nomudou ministry ni dou highlight-taka mai vei keimami na veituraga na marama me keimami ia. Ia da kuca ga vei ira gone. Baleta e yadra. E tiko na fresh mind vata kei qasenivuli tale ga. E so na veituraga mai vakau yani na project. Me lusi ga na nomudou scheme. Dou biuta mada na veikoronivuli. Vinaka vakalevu na yasana Ba na ivalu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na cau toka mai na noda iwase ni gauna oqo, kemudou na veiwekani, me mai cava tiko ga na veitalanoa, na itukutuku ni veivakadeitaki vei ira na wekada era sema toka mai na noda iwase ni gauna oqo. Sa na tekivu toka vei turaga tabu. Peni. Vinaka vakalevu Ratu Alesi. Veivakadeitaki ga au na nanuma ena yakavi vinaka sa nikua, sa na kena gadrevi ga na noda veilomanitaka vata na cakacaka oqo. Vakauasivi na koro na kena solevaki, kena teivaki na veivula na kau. Me vaka ni sa tiko na ituvatuva ni matanitu levu ena vuku ni tei kau. Sa gadreva ga ena yakavi vinaka sa nikua na noda veilomani. Kena ikarua na noda solevaka me da tea vakalevu na kau me vaka ga ni sa tiko na kena ituvatuva. Vinaka vakalevu. Turaga naita. Cava na bolebole levu e tiko vei kemudou na tabacakacaka ni kau ena vuku tale ga ni kena sagai tiko na teivaki ni 4 na milioni na kau? Ia sa vinaka, na bolebole levu ga e tiko ena gauna oqo ena kena, na gaunisala ni kena dau vasokomuni na itukutuku ena vuku ni teitei era vakayacora tiko na nodatou lewe ni vanua. Au kila sa totolo sara na itukutuku na kena sagai tiko me teivaki na 1 na milioni. Au kerea sara tiko ga vei kemuni o ni na via, ni sa teitei tiko, ni sa tei kau oti, se o ni veiteitei, mo ni na qai veitaratara tiko mai na naba ni talevoni 3320211, se na noqu talevoni na 9928983. Ena vuku ni nomuni na via vakaitavi ena vuku ni tei kau, vaka tale ga kina na veituvatuva levu. Au kila na nodatou draki qo e Viti na gauna qo, tau tiko na uca. E gauna vinaka tiko ni tei kau. Au nanuma meu vagolea tale ga na vakanuinui vinaka vei iratou na veikoro se koronivuli era na teitei tiko. Era sa na oti ga na nona macawa bibi qo, era na vakananuma tiko na nodra na tei kau, na koro na Rata mai Wailoku. A vakanuinui vinaka tu yani vei turaga ni koro ni na qaravi vinaka na ituvatuva ni tei kau ena siga Moniti. Vaka tale ga kina na koronivuli o Navisau, era na teitei tiko ena ira na youth ena taci qo, ira na Kavitu, era na lai keba tiko e Navisau. Vaka tale ga kina na koronivuli mai Kivesi, Vuli ni Turaga, era na teitei tale tiko ga ena macawa bibi qo, ka ra vakananuma tiko kina na macawa tabu. Sa vakanuinui tu vei keda na veikoro vakaviti, vei keda na veikoronivuli. Ke dua na iloloma mo solia vua na luvemu ena loma ni yabaki qo, tea e dua na kau me mena se kena, se me na vakananumi tu kina na nomu cau ki na nona bula. Sega wale ga ni vakasama ni rawa ilavo, na cagi me ceguva kei na veika bibi ena vakaitavi tiko kina na kau ki na noda bula. Sa solia tu na vakanuinui vinaka vei keda na lewe i Viti eda na tei kau tiko ena loma ni yabaki qo, vaka tale ga kina vei keda na gagadre tiko ni tei kau ena vuku ni tuvatuva ni ministry ena loma ni yabaki va sa tiko qo e matada. Ia, eda vakavinavinaka tiko vakalevu vei Malili Nakasava, ivakalesilesi mai na tabana ni veikau, o Peni Toagutu mai Nasavu, Nadi Bua, kei Maika Daveta, ivakalesilesi mai na tabana ni Food and Agriculture Organization. Ratou mai noda vulagi tiko ena noda gauna ni veitalanoa na Domo ni Vanua ena bogi nikua. Sa na cava tale toka ga kina na noda iwase ni gauna oqo. Qai namaka tale ena 7 na kaloko ena bogi ni Tusiti ena macawa ka tu mai.